Nunaat, Kalaallit Pigaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Pigaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Pigaat. Asasakka nunaqqatit. Piffissaq massakkut pingaaruteqarluinnartoq nunatsinnut pivoq. Qinersinissarput siunissatsinnut aalajangiisuulluinnartoq maani takkuppoq. Nunarsuarmioqatitta avatitsinniit annertuumik ukkappaatigut nunatsinnillu aamma qanoq soqutiginnitsiginerat sunneerusutsiginerallu piffissami kingullermi takuarput. Kalaallit ataatsimoornermikkut siunissamut ikaarsaarnissatsinni nunarsuarmioqatittalu soqutiginninnerata annertoorujussuunerani takutittariaqarparput nunami maani aalajangiisussat aammalu aalajangiuartussat tassaammata inuiaat kalaallit. Nunatta siunissamut taamatut ikaarsaalernerani maanna piffissami kingullermi qinigaaffimmi qaangiuttumi Inuit Ataqatigiit takutissimavarput patajaatsumik aalaqqajunngitsumik ataatsimoorfissarsiorfiusumik suleqateqarsinnaanermillu ingerlatsineq. Inuit Ataqatigiit piareersimavugut piffissami qinigaaffimmilu aggersumi nunarput inuilu pillugit patajaatsumik ataatsimoornermik aammalu suleqateqarsinnaanermik inuiaqatigiinnilu akerleriissutit aallaaviginagit ataatsimoorfissat nassaarinissaannik sulinissamut. Nunatsinni kiffaanngissuseq, naligiinneq aammalu ataatsimoorneq tassaasariaqarput qinigaaffimmi aggersumi siunissamilu toqqammavigisariaqakkagut nunarput inuilu pillugit minnerunngitsumik kinguaasagut pillugit taakkummi nuna manna aquttussaavaat siunissami allanit tatineqaratik. Inunngorfiga tigissavara tamaani peroortugama kissalassuseqar. Inuiaat kalaallit uagut immitsinnut aallaavigaluta ilinniartitaanerput aaqqissuuteqqinniarparput. Inuiattut ilinniartitaanikkut immitsinnut aallaaviginata ukiorpassuarni ingerlatsinikuuvugut, tamannalu ullumikkumiit unittariaqarpoq. Pingaarnersiuinermi isiginiartariaqarpagut nunatta suut aningaasarsiornikkut atorfissaqartinnerai ineriartornissaminut. Ilinniagartuut atorfissaqartippagut. Imaassanngilarmi nunani allaninngaanniit inuttalersorneqartuaannassasut. Kalaallinit inuttalersorneqartariaqarput, inuttalersorneqassappata ilinniartitaaneq aaqqissuuteqqittariaqarparput nutaaliorfigalugulu. Imminut pilersorneq siuariartornissamut aqqutaavoq. Kalaallit inuiaat namminiilivinnissatsinnut imminut pilersorsinnaanerput qaffassartariaqarparput. Tamannalu sinaakkusersuinikkut Inuit Ataqatigiinninngaanniit siuttuuffigerusupparput. Akusaguit najussallugu tamaani inuunerlutit paasiuk taava ataqqilluta inuuneq ingerlassasoq. Nunatsinni aningaasarsiorneq ineriartorteqqittariaqarpoq. Nunatta avataaninngaanneersut suliffeqarfiit aallaaviginavillugu nunarput sanarfineqarsinnaanngilaq. Nunatsinni suliffeqarfiit ilaasariaqarput, peqataasariaqarput, sulisartunik amerlanerusunik pilersitseqataasariaqarput, taamaammat una periarfissittariaqarigut. Suliffeqarfiit nunatsinninngaanneersut inuiaqatigiit ineriartornitsinni sanarfisuusapput, suliarinnittuusapput, aamma suliassanik anginerusunik nunatta avataaninngaanneersut suliffeqarfiit ingerlattagaanit maannakkut suliarinnittuulissapput. Taamaammat suliarinnittussarsiuussarnermi inatsit Inuit Ataqatigiit suliarissavaat qinigaaffiup tullermi inuiaqatigiinnut tunissutitut ineriartornermilu aqqutissatut pilersinniarlugu. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat, kalaallit. Peqataagit, suleqataagit, sulisartut aammalu suliffeqarfiit nunatsinni ingerlasinnaanerat pitsanngorsarlugu aammalu suliffissaaleqineq annikillisinniarlugu sulinissatsinnut. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat, Siden IA blev stiftet, så har ligestilling været en del af partiets DNA. Det betyder, at kvinder gennem årene har følt sig velkomne i partiet og også hørt. Og det handler ikke om at vælge mænd fra, det handler om at inddrage hele befolkningen i de beslutninger og debatter, der er. Jeg er personligt stolt over at være medlem af et parti, der tager ligestilling alvorligt og ser det som en fordel for vores samfund. Erhvervslivet bidrager til den fælles økonomi og skaber arbejdspladser og liv lokalt. For IA er det vigtigt med en lokal forankring af erhvervslivet, fordi det sikrer, at pengene så vidt muligt bliver her i landet. Vi er meget positive over for udenlandske investeringer og for internationale partnerskaber. Men IA er ikke bange for at stille krav om lokal forankring. Kalaallit Nunaat, Kalaallit Piiat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Piiat. Uagut kalaallit nukittulluta allannguiniarutta kinaassuserput piorsarsimassuserpullu ilisimasariaqarparput. Pinngortitaq kinaassuserarput. Taamaammat paarilluartigut minguitsillugulu. Paarilluarutsigut piujuaannartillugulu pilersortuassavaatigut. Naggueqatigut suleqatiginerusariaqarpagut, ilami oqaatsigut piorsarsimassuserpullu assigiingaarmata ajornartorsiutinut allannguinissamut periarfissanik ulikkaarpoq. Aamma nunatsinni piorsarsimassutsikkut piginnaasallit tapersersortigit. Siulitta pingaartitai tunngavigalugit akisussaaffimmik tigusilluta allannguisa. Inunngorfiga nunarsuara aana Kalaallit Nunaat uterlara taava Kalaallit Nunaat siuaasama tassa nuna. Kalaallit Nunaat, Kalaallit Piiat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Piiat. Assigiinngissutaarneq pingaartillugu. Nunarput asasarput Kalaallit Nunaat tassaavoq periarfissaq nunaat. Nunatsinnilu namminiilivinnissamut naalagaaffinngornissamullu ikaarsaarnitsinni nunatsinni innuttaasut tamarmik toqqissisimaffigisaanik torersumik aammalu patajaatsumik suliap ingerlanneqarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Nunatsinni namminiilivinnissarput naalagaaffinngornissarpullu tassaasariaqarpoq inuiaat ataatsimoorlutik suliaat, toqqammaviligassaat, siunissamut ikaarsaarfissaminni tunngavissaat, kalaallimmi nunaat kalaallit pigaat. Kalaallit Nunaat, Kalaallit Piiat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Piiat. Ataatsimoorneq pingaartillugu. Ataatsimoorneq pingaartillugu. Ataatsimoorneq pingaartillugu. En, to, tre. Nuai! Nuai! Nuai!